Les machines. Les machines تعني الآلات. Les machines avaient commencé. الآلات بدأت. Par rire comme des enfants. بالضحك مثل أطفال. Qui semblaient vouloir amuser. Qui تعود على les machines يعني les machines semblaient vouloir amuser. Amuser تسلي. يظهر وأنها تريد أن تسلي. Vouloir تريد. Qui semblait vouloir amuser. التي تريد أن تسلي. Les gens de tous les continents. Les gens تعني الناس. Les continents تعني القارات. Les gens de tous les continents تعني الناس في جميع القارات. Les machines. Les machines avaient commencé par rire comme des enfants qui semblaient vouloir amuser les gens de tous les continents. Les machines الآلات بدأت بالضحك مثل أطفال يظهر عليها أنها تريد أن تسلي كل الناس في كل القارات. Les machines avaient commencé par rire comme des enfants qui semblaient vouloir amuser les gens de tous les continents. Puis elle avait tant grandi. Puis ثم elle avait tant grandi كبرت وطن هذيك TANT يعني المبالغة والكثرة يعني كبرت كثيرا tant grandi. Qu'elle était devenue comme حتى أنها أصبحت مثل des adolescents puis des hommes. Des adolescents يعني شباب puis ثم رجال. Des adolescents puis des hommes. Précieusement munis d'outils. Précieusement تعني بدقة. Les outils هنا d'outils. Les outils هما الأدوات. munis يحمل ولا محمول بأدواته. يحمل أدواته معه. Précieusement munis d'outils يعني الآلات هذوما هازين معاهم أدواتهم محمولين بأدواتهم. Puis elle avait tant grandi qu'elle était devenue comme des adolescents puis des hommes précieusement munis d'outils. ثم أنها كبرت حتى أصبحت مثل شباب ثم رجال محملة بأدواتها. Précieusement بدقة محملة بأدواتها. Puis elle avait tant grandi qu'elle était devenue comme des adolescents puis des hommes précieusement munis d'outils. Enfin, se fiant au silence. Enfin تعني أخيرا se fiant واثقين أو بثقة au silence. silence تعني الصمت. أخيرا بثقة في الصمت. Enfin se fiant au silence. Et à la morne indifférence. L'indifférence تعني اللامبالاة. La morne تعني الكآبة. وهنا la morne indifférence تعني اللامبالاة الكئيبة. Mais là, enfin, se fiant au silence et à la morne indifférence. أخيرا بثقة في الصمت واللامبالاة الكئيبة. De ceux qui ont usé. ceux تعود على الناس اللي استعملوها. usé يعني استعملوها. de ceux qui ont usé الذين استعملوها. usé نفسها utiliser. usé تعني الاستعمال استعملوها. هنا يقول de ceux qui ont usé الذين استعملوها. Enfin se fiant au silence et à la morne indifférence de ceux qui ont usé. أخيرا بثقة في الصمت واللامبالاة الكئيبة للذين استعملوها. Elle se mire lentement. تنظر إلى نفسها ببطء. lentement ببطء. se mire شنو معناتها se mire؟ il se mire il se regarde dans une miroir. ينظر إلى نفسه في مرآة. elle se mire تنظر إلى نفسها في المرآة. جاية فيها كلمة مير miroir مرآة. لهنا elle se mire lentement تنظر إلى نفسها ببطء. à devenir ces lourds géants. تصبح عمالقة ثقيلة. جيون هو العملاق لور ثقيل. ولهنا ثم اس على فا معناتها جمع. عمالقة ثقيلة. qui
qui nous broie sans arrêt. بغوى تعني يسحق، نبغوى يسحقنا، sans arrêt بدون توقف. qui nous broie sans arrêt. بالطبيعة كي تعود على لي ماشين، معناتها الآلات تسحقنا بدون توقف. Elle se mire lentement à devenir ces lourds géants qui nous broient sans arrêt. Maurice Carême. Elle se mire lentement à devenir ces lourds géants qui nous broient sans arrêt. تنظر إلى نفسها وهي تصبح وتتحول إلى عمالقة ثقيلة تسحقنا بدون توقف. Conversation. Conversation تعني كلام بين اثنين أو ثلاثة. Conversation. Comment ça va sur la terre? كيف الحال؟ فوق الأرض. La terre هي الأرض. Ça va, ça va, ça va bien. Les petits chiens sont-ils prospères? Les petits chiens هما الكلاب الصغيرة. Sont-ils prospères? Prospères. لهنا تعني هل أن الكلاب الصغيرة في خير وسعادة. Prospère تعني سعادة، نجاح، الازدهار، الانتعاش، تكاثر، كل ما هي حاجة فيها خير. Prospère. Mon Dieu, oui, merci bien. Dieu, Dieu هو الله. Mon Dieu إلهي. إلهي نعم، شكرا جزيلا. Et les nuages. Les nuages هما السحب. Et les nuages والسحب. Ça flotte. Et les nuages ça flotte. Ça flotte تعني تسبح، يعني السحب تسبح في السماء، تسبح. Conversation. Comment ça va sur la terre? Ça va, ça va, ça va bien. Les petits chiens sont-ils prospères? Mon Dieu, oui, merci bien. Et les nuages, ça flotte. Et les volcans. والبراكين. Les volcans تعني البراكين. Ça mijote. Ça mijote تعني تغلي. Et les volcans, ça mijote. والبراكين تغلي. Et les fleuves. Les fleuves الأنهار. Et les fleuves تعني والأنهار. Ça s'écoule. Ça s'écoule تجري، طبيعة يقصد فيه. Les fleuves ça s'écoule الأنهار تجري، بالطبيعة تجري، المياه اللي فيها المياه جارية، مياه تجري. Et le temps والوقت أو الزمن. Et le temps والوقت أو الزمن. Ça se déroule. شنو معناتها se déroule؟ se déroule هي عكس se roule. رول، وكأن الرولو الرولو فيه، وse déroule نحلو فيه. لهنا الوقت يقصد به. Et le temps ça se déroule. الوقت يسير، يمضي. Et votre âme. âme هي الروح. votre âme وروحك. Elle est malade. Elle est malade. إنها أو هي مريضة، مريضة. Le printemps était trop vert. Le printemps الربيع était trop vert. جاء كثير الخضرة. Elle a mangé trop de salade. لقد أكلت كثير من السلطة. Elle تعود على l'âme معناتها. Et votre âme elle est malade. Elle a mangé trop de salade. Votre âme أكلت الكثير من السلطة. هو تعبير مجازي. Et les volcans ça mijote. Et les fleuves ça s'écoule. Et le temps ça se déroule. Et votre âme elle est malade. Le printemps était trop vert. Elle a mangé trop de salade. Les volcans البراكين تغلي.
الأنهار تجري والوقت يمضي ويستمر. وروحك إنها مريضة أو هي مريضة. الربيع جاء كثير الخضرة. هي أكلت الكثير من السلطة. بالطبيعة هو تعبير مجازي. جون تارديو.